Maka dianjurkan kepada kita untuk berbuka dengan kurma. Baik kurma itu basah ataupun kering, terserah. Tetapi lebih afdal mengikuti Nabi. Sekarang sudah banyak dijual di beberapa tempat kurma yang basah, ikhwan yang dimuliakan Allah. Dan biasa kami sebut di Jaziratul Arabia dengan rutab. Adalah fase di mana kurma itu sebelum menjadi keras, dia ada fase kurma itu basah. Dan itu memang Masya Allah, Tabarakallah, Subhanallah, sangat nikmat sekali untuk kita konsumsi saat kita berbuka. Di dalamnya mengandung vitamin-vitamin yang banyak. Pasti dengan atas izin Allah Subhanahu wa taala melalui lisan suci baginda Nabi, pasti mengandung keberkahan daripada kita memakannya. Maka bagi kita untuk memburunya, ikhwan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana orang hari ini memburu hal-hal yang dicintai oleh orang di zamannya, maka bagi kita untuk umat baginda Nabi memburu daripada apa yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan segenap kemampuan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Maqala illa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma wa alhiqni bisalihin. Bismillah. Bismillahi khairil asma fil ardi wa fis sama. Bismillahi aftatihu wa bihi akhtatim. Allah Rabbi la usyriku bihi ahada. Allah la ilaha illahu. Allah a'azzu wa ajallu wa akbaru mimma akhafu wa ahdar. Ikhwanina ashabil badar yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas nikmat yang diberikan Allah kepada kita, nikmat sehat wal afiah, nikmat Islam dan iman. Terkhusus nikmat masih boleh melihat bulan Ramadan yang begitu amat sangat mulia dan amat sangat agung derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ke atas nikmat-nikmat yang mulia itu, nikmat sehat wal afiah, nikmat Islam dan iman, nikmat diperkenankan Allah Ta'ala, boleh lebih lama menatap kepada bulan suci Ramadan, sama kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ikhwaninal kiram, rahimakumullah. Betapalah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan di dalam bulan suci Ramadan ini perihal-perihal yang sangat banyak daripada ketaatan-ketaatan kepadanya. Di antara ketaatan itu bahkan sangat amat mudah dilakukan di dalam bulan suci Ramadan. Karena keberkahan Ramadan menjadi mudah kita untuk beramal daripada amal-amal saleh. Bahkan tidur sekalipun dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai catatan ibadah di sejarah kehidupan kita. Ikhwaninal kiram rahimakumullah, betapalah mulia orang-orang yang memanfaatkan bulan suci dan mulia ini untuk memperbanyak ketaatan kepada Allah, terkhusus kepada amaliyah yang wajib, semisal talabul ilim, ataupun menambah daripada perihal-perihal sunnah, semisal solat witir yang kita lakukan lebih banyak ketika menjelang daripada subuhnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikhwaninal kiram, alhamdulillah summa alhamdulillah, diperkenankan kita untuk berjumpa kembali, untuk kembali mengkaji daripada ilmu agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Bil khusus adalah ilmu fiqih, ilmu yang menjadikan kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena kita termasuk daripada orang-orang yang muhsinin, yang ingin memperbagus daripada amal ibadah kita, sehingga makna amal ibadah kita tidak sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikhwaninal kiram, dalam kajian kita pada malam hari ini, kita akan mengkaji sedikit daripada kesunahan-kesunahan bulan suci Ramadan. Ikhwaninal kiram, di dalam bulan suci Ramadan ada satu waktu yang menjadikan umat baginda Nabi Muhammad lebih dekat kepada Allah Ta'ala daripada Nabi Musa. Kesempatan itu adalah kesempatan manakala kita berbuka puasa.
Bahkan dalam hadis-hadis yang lain baginda Nabi SAW menceritakan banyak daripada fadilah-fadilah waktu ketika kita berbuka. Di mana di antara daripada sabda baginda Nabi SAW bahwasanya dikala kita berbuka itulah Allah Subhanahu wa taala memberikan langsung ganjaran daripada puasa kita yang kita akan menemuinya kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita termasuk daripada orang-orang yang mendapatkan daripada pahala bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Pahala tersebut boleh kita dapati apabila keseluruhan daripada bulan Ramadan kita jaga. Dari wajibnya, dari niatnya di malam hari, dari niatnya di dalam hati kita, tujuan apa kita beribadah di dalam bulan mulia Ramadan. Di dalam bulan mulia Ramadan, sejatinya kita diajak oleh bulan suci Ramadan untuk melatih daripada hawa nafsu kita. Hawa nafsu, syahwat daripada kehidupan kita. Yang biasa kita lakukan di 11 bulan lainnya, di lain daripada bulan mulia Ramadan. Maka beruntunglah orang yang dapat mengambil hikmah daripada Ramadan. Sehingga berpuasa juga daripada perkataannya yang sia-sia. Dia berpuasa daripada kebohongannya. Ia berpuasa daripada kedustaan yang biasa ia lakukan. Bahkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah Ramadan dengan secara paksa menarik kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Menggolongkan kita menjadi hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Betapa tidak. Sedangkan kita mampu untuk membohongi semua daripada sahabat kita, tetangga dan kerabat kita, bahkan istri kita sendiri jika kita ingin memakan makanan dan minuman di bulan suci Ramadan di tempat-tempat yang tidak diketahui oleh orang. Sungguh pun bisa kita lakukan tapi tidak kita lakukan. Ini adalah berkah daripada bulan mulia Ramadan yang mengajarkan kita untuk ikhlas dan loyal dalam mengemban tugas amanah perintah Allah Subhanahu wa taala. Ikhwaninal kiram, kemuliaan bulan suci Ramadan terdapat pada waktu kita berbuka. Maka siapa orang berbuka, hendaklah tidak berbuka daripada maksiatnya. Tidak berbuka daripada emosinya. Tidak berbuka daripada kesalahan-kesalahannya yang ia obati dan ia menjadikannya tunduk kepadanya. Di dalam bulan suci Ramadan kita dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai majikan daripada seluruh tubuh kita. Dijadikan oleh Allah Ta'ala mampu kita untuk mendikte daripada hawa nafsu lapar kita. Betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat menyayangi umat baginda Nabi SAW. Mudah-mudahan Allah melimpahkan ke atas baginda Nabi Muhammad sebaik-baik balasan atas apa yang telah beliau berikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Ikhwaninal kiram, dikatakan oleh para ulama yustahabbu ta'jilul fitri inda tayaqqunil ghurub. Kita disunahkan oleh baginda Nabi untuk mentakjil. Mentakjil artinya mempersegerakan, menyegerakan daripada berbuka. Banyak sekarang salah dilakukan oleh umat-umat baginda Nabi karena ketidakpahaman mereka tentang sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad. Bukan berdoa dulu ikhwan yang dimuliakan Allah. Boleh. Dan perbuatan yang terpuji seseorang yang berdoa sebelum berbuka puasanya. Tapi lebih terpuji lagi bila mana ia mengikuti daripada tapak tilas manusia suci pilihan Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi Muhammad SAW yang menyegerakan daripada berbukanya dan menyuruh kita, mendorong kita, menganjurkan kepada kita untuk mempersegerakan daripada berbuka puasa. Berbukalah dulu barulah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini seperti apa berbukanya Nabi SAW? Sebagaimana baginda Nabi berbuka, maka kepada kita selaku umatnya sepatutnya kita meniru, mencontoh daripada akhlak mulia baginda Nabi Muhammad SAW. Ikhwaninal kiram rahimakumullah. Betapalah baginda Nabi Muhammad adalah orang yang paling mulia di langit dan di bumi. Beliau adalah panutan dan qudwah, dan itu sudah dinyatakan dalam firman Allah Ta'ala. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguhlah telah ada pada diri baginda Nabi Muhammad suri tauladan yang paling baik. Maka tidaklah sesekali baginda Nabi Muhammad akan menjerumuskan kita daripada perangai beliau. Bahkan perangai beliau adalah kesunahan bagi umatnya. Ikhwan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sallallahu alaihi wasallam
yuftiru qabla an yusalli biratabat. Beliau baginda Nabi SAW sesungguhnya dulu berbuka puasanya dengan beberapa butir daripada rutabat. Rutabat ini adalah kurma yang masih basah, ikhwan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi di sini dikatakan kana sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalli. Jadi beliau berbuka sebelum beliau salat. Jadi sekarang juga banyak daripada kita setelah berbuka kita duduk dulu, tidak langsung salat. Ini juga merupakan membelakangi daripada sunnah yang dikerjakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dianjurkan kepada kita untuk berbuka dengan kurma. Baik kurma itu basah ataupun kering, terserah. Tetapi lebih afdal mengikuti Nabi. Sekarang sudah banyak dijual di beberapa tempat kurma yang basah, ikhwan yang dimuliakan Allah. Dan biasa kami sebut di Jaziratul Arabia dengan rutab. Adalah fase di mana kurma itu sebelum menjadi keras, dia ada fase kurma itu basah. Dan itu memang Masya Allah, Tabarakallah, Subhanallah, sangat nikmat sekali untuk kita konsumsi saat kita berbuka. Di dalamnya mengandung vitamin-vitamin yang banyak. Pasti dengan atas izin Allah Subhanahu wa taala melalui lisan suci baginda Nabi, pasti mengandung keberkahan daripada kita memakannya. Maka bagi kita untuk memburunya, ikhwan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana orang hari ini memburu hal-hal yang dicintai oleh orang di zamannya, maka bagi kita untuk umat baginda Nabi memburu daripada apa yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan segenap kemampuan kita. Ikhwan yang dimuliakan Allah, maka beberapa butir kurma saat berbuka adalah anjuran daripada baginda Nabi. Janganlah daripada kita terlena dengan rasa haus dan dahaga kita sehingga lebih kita lirik minuman-minuman dingin, ataupun kita lirik hal-hal yang lain yang biasa kita kerjakan di luar daripada bulan suci Ramadan, semisal kopi dan sebagainya. Maka bagi kita untuk mempertemukan mulut kita dengan kesunahan baginda Nabi saat berbuka, yaitu untuk menyentuhkan bibir kita dengan kurma, mengunyahnya dan membayangkan apa yang dirasakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena selepas itu, ikhwan yang dimuliakan Allah, ada waktu yang sangat diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Waktu di mana umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi lebih dekat kepada Allah taala, menjadi lebih sangat amat dicintai Allah dan diridhai Allah taala. Diperkenankan mereka untuk berdoa dikala mereka berbuka. Maka setelah ia mencicipi daripada kurmanya, ia memakan kurmanya, menghadirkan manusia mulia baginda Nabi Muhammad, lantas ia berdoa ke hadapan Allahnya. Ia memohon kepada Allahnya untuk dirinya terlebih dahulu. Mintalah kepada Allah agar dibersihkan kita dari sifat riya, dari sifat ujub, dari sifat-sifat yang jelek di dalam hati kita, sehingga kita boleh memiliki daripada kemuliaan bulan suci Ramadan. Ikhwaninal kiram rahimakumullah. Bila mana sulit bagi umat Nabi Muhammad untuk mendapati kurma, padahal sangat banyak. Hari ini terlalu naif bila mana kita menyangka atau kita mengira sulit untuk mendapatkan kurma. Dan bahkan di warung-warung sekalipun sudah banyak yang menjual kurma, ikhwan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak perlu beralaskan kurma ini kering, kurma ini kurang bagus. Tapi ingatlah, apa yang kita makan di dalam bulan suci Ramadan adalah untuk membatalkan puasa kita yang sangat amat bernilai di mata Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka apapun yang kita dapati, syukurilah karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun yang kita makan, bayangkanlah wajah mulia baginda Nabi Muhammad yang 1400 tahun silam telah berbuka dengan hanya 3 butir kurma dan setaguk air saja. Sallallahu ala sayyidi wa habibi Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.